Ang tiprasa bukong barani goron na itokja Tripurani busar olay pumani kopir saja Ani yarung krakhe thangwi tongo hao belai ka ham tor jakte chung saja Rachar jiwa habugaro kabugra chawi tongma Laibuma slaimanya mukumu ya parko langjak chung saja Nirmahal ni tuino kanilay bumarang chak nino kung buitong ano punugdo Ujayan tano yung makay sarang chak nilay bumakok tuma Jorani bago'y sumaitang gui punugdo Ani yarong nilay bumahui sukagwi manyabo Ani bubukhaos wijak tui fly amol rum ni chati hai chungja Iprasani ko tumakay dor